sin ninguna forma de uno poder ayudarle, sin una forma de uno poder ayudarle a pasar. Entonces, nosotros vinimos a hacer una fogatica aquí para nosotros ir conversando sobre el tema del mundo espiritual. Un hermano, gracias por el like, siempre ahora está pendiente de nosotros. Ven, agárrame aquí, José. Tienes razón. Gracias. Pero ve, es mirando para allá que tú tienes que enfocarte ahí. Yo sé que de una vez tú lo coges y te pones en la cara para mirar para abajo. No es al teléfono, es a la llama. Estamos grabando con nosotros. Wow. Señores, estamos en el cementerio, estamos haciendo story time con un sentido de fogata. Vamos a contar cosas que no hayan sucedido, cosas misteriosas. Wow. Bueno, un chisme más lejos porque no, de aquí no llego yo donde hay sapo. Porque queríamos nosotros, ustedes saben, queríamos nosotros hacerla, ahorita que se apaguen. Sí, estamos casi asando algo. Ahorita que se apague, entonces... Vamos a hacer un muerto para comérnoslo. Sí, el muerto que salga es el muerto que no vamos a comer. Entonces, como les seguía diciendo, hay una señora que la señora estaba también así, le está apareciendo a la hija, la señora está teniendo visita a la hija y la hija está desesperada porque no sabe qué hacer y le está necesitando ayuda. Le pidió ayuda a mi madre ahorita, pero mi madre le tiene miedo a hacer peleas con espíritus y ese tipo de cosas. Y ella le dijo que no le podía ayudar por el momento. Así que ustedes saben, estas son leyendas y cosas que pasan cuando las personas, estas son cosas que pasan cuando las personas se ponen a hacer brujería, cuando las personas se ponen a tomar resguardo, cuando las personas se ponen a hacer muchísimas cosas. Pero Chelocha. cada quien es responsable de su vida y sabe lo que hace verdaderamente. Porque nadie le manda a nadie a asistir a casa de brujería para hacer nada. ¿Tú sabes? Porque tienes que ponerte para acá. Que bajo a humo va a tener yo ahorita. Ay, no, yo me quité que hay. Ay, el story time. ¿A dónde va a poner la cama? Para que ellos vean. Quítala de ahí. Y tú sabes, Le voy a contar un poquito de una experiencia que tuvo una hermana mía. Resulta y acontece que cuando murió nuestro padre, ella fue a llevar la cruz al cementerio para ponérsela a la misma 12 del día. Y ella dice que ella escuchaba una pala, como que si estuvieran trabajando, pero no había nadie. En sí no había nadie trabajando. Era la misma 12 del día. Ella buscando sus trabajadores para que le ayudaran a poner la cruz. Y nada que nada. Ella dejó su cruz botada y se fue para la casa. qué story tan más bacana. Claro, alguito. Peor es nada, mi amor.
Denos like, por favor, manden estrella, compartan, apóyennos, por favor, para poderle traer más contenido con mejor. Se apagó, fue. Él se está apagando, pero se está prendiendo porque la tabla se está quemando. Luego dio vuelta ese pedacito ahí. Es lo que tuvo que la apagó, tirándole la tabla arriba. Entonces que tiene que dejar que la tabla vaya poniendo todo. Pero con ese periódico que está ahí. El periódico que estaba ahí. ¿Cuál periódico? Estaba allí. Se me lleva ese periódico para que aprenda. Pues. Es lo que hizo fue el humazo ahora. Déjenme poner los cabellos verdes, no para allá. Porque es la tabla, Franklin, que tiene que quitarle. Franklin la puso. Porque le está tapando, entonces eso es lo que está haciendo, apagando. Y aprendió la madre. Bueno. Y es a humo que vamos a hacer. No va a coger para acá.